azul, d axeṣṣar, d axeṣṣar, ayen akka, ayen akka, d acu ara wen-id-iniɣ, malheureusement, tarbaɛt n la JSK texṣer di dqiqa tis 92, akka am lexṣara iɛeddan contre Xancla, pratiquement, ddqayeq tineggura, ur zmiren ara, am akken ur zmiren ara imyuraren n la JSK ad ṭṭfen au moins les dernières minutes. Ur ẓriɣ ara, ilaq ad beddun s les dernières minutes bac ad d-awin match nul, neɣ ad d-rebḥen, neɣ amek akka. Pourtant, deg uḥric amezwaru, nwala tarbaɛt n la JSK txemmem forcing, tewwi-d aṭas les corners, turar, wten, meɛna diɣen il y a des ratages, il y a diɣen, c'est pas vraiment, mačči d urar lɛali ifazen akk ya, mais quand même, leɛben nned d nned akk d terbaɛt n CRB. Mais i taggara, malheureusement, di dqiqa tis 92, wwin-as-id i Raḥmani. Malheureusement, Raḥmani, netta yexdem lwaǧeb-is, il a fait un bon match, ur nezmir akk ad t-nesseḍlem uya lḥaǧa tamecṭuḥt akkagi. Yurar akken yettlaqa, le gardien, c'est le meilleur élément n terbaɛt n la JSK. Voilà, donc, texṣer la JSK i tikkelt nniḍen zdat n CRB. I tikkelt nniḍen zdat n CRB i texṣer. Donc, d acu ara d-nini, amek tura ar zdat, amek ara tbeddel, ur neẓri ara. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nuɣal plus de détails ɣef temlilit akini. Qqimet-d yid-neɣ. Ihi akka, wid i d-yeqqimen yid-neɣ, ma tzemrem kan ad aɣ-d-inin, aɣ-d-inim ma yella le son yetteffɣen akken yettlaqa neɣ xaṭi, au moins bac ad nkemmel tadwilt akini. Ur ẓriɣ ara le son ma yetteffɣen akken iwata neɣ xaṭi. Ad t-id-nvérifier. Ad t-id-nvérifier. Qqimen yid-neɣ, ma tzemrem, normalement yetteffeɣ-d, c'est bon. Donc, voilà, texṣer la JSK zdat n CRB. CRB tura ad tali le classement ɣer umkan wis sin, ma d la JSK ad teqqim deg umkan wis 11 di le classement général. Mbeɛd timlilit akini i d-yellan n wass wis 6 tilɣuɣa. Nniɣ-awen aḥric amezwaru, turar la JSK, globalement, c'est bon, c'est un bon jeu, uraren, uzzlen, meɛna deg uḥric wis sin, dinna d CRB, surtout di ddqayeq tineggura, CRB texdem un forcing bac ad d-tawi iswi u tessaweḍ, tewwi-t-id, c'est une erreur la défense, di tlata yid-sen, tlata joueurs, iban-d am wakken d yiwen udéfenseur n la JSK, am wakken d netta i t-yewten ar daxel. Bon, c'est une vision d'optique imahat, mais nḥuss-it am wakken d le défenseur i iɛawnen yewwet abalun ar daxel. Ur neẓri ara amek i tɛedda exactement. Donc, voilà, wid yekkan i temlilit akini, bien sûr, Raḥmani, Buḥkak, Suyad, Neccaṭ, Mɛemmri, Maɛṭellah, Buxencuc, Ayt Ɛetman, Mwaki, Berkan akked Buɛalya. Deg uḥric wis sin, ikcem-d Rǧem deg umkan n Berkan, Ɛemric deg umkan n Mɛeṭṭella, di dqiqa tis 46 i d-ikcem Ɛemric, d netta i d amezwaru i d-ikecmen, Rǧem di dqiqa tis 72, ma d Buɛalya yeffeɣ deg uḥric wis sin, di dqiqa, jwayeh dqiqa 84 akkenni, imahat uya d tuffɣa-nni n Buɛalya tessahel tilufa i CRB. Tuffɣa-nni yeffeɣ Buɛalya tessahel en quelque sorte, axaṭer tdégagé la pression ɣef la défense n CRB. D'ailleurs, win i d-yewwin iswi n CRB, c'est un défenseur. Ttuɣ isem-is, ɛla kulli ḥal ur t-id-nutiɣ ara, mais c'est un défenseur i d-yewwin iswi. Donc, am akken yeswa, yellibéra-t Buɛli mi yeffeɣ, voilà, ça a donné le résultat-agi. Donc, akkagi tura, la JSK, ad ṣeɛbent tlufa diɣenni, akka am yilindi, akken teẓram, un mauvais démarrage, ur nezmir ara ad d-nini les supporters ttikin deg waya, au contraire, ass-akini ur hdiren ara s waṭas, ɛla ḥsab ayen d-yenna le commentateur-nni n la chaîne de télévision TV6. Donc, ḥeḍren-d azal n 14500 les supporters pour la JSK et CRB, hein, drus. Ula d nutni nnan-t-id, nnan-d belli drus le public i d-yerzan ɣer temlilit-agi n CRB u JSK. Voilà, i ṣṣbeḥ-is déjà réservin azal n 5200 i réservin. Donc voilà, texṣer la JSK. Tura la prochaine journée dakini contre l'USB, ara d-tili dakini contre Biskra. Normalement, ass n ssebt, 25 novembre, ara d-tili temlilit deg unnar akini, deg unnar n 1er novembre, daki di temdint n Tizi Uzzu, JSK US Biskra. L'US Biskra, ur ilaq ara yiwen ad tt-yeḥqer. Ad nwali kan le classement-ines, normalement, ula d nettat attan di yir lḥala, deg umkan wis 14, 6 tneqqiḍin, d aya i tesɛa, zdat-s la JSK, donc deg umkan wis 11, s 11 tneqqiḍin. Voilà. CRB ixedmen la bonne affaire, tura, nniɣ-awen, tuli ɣer wemkan am wis sin s 13 tneqqiḍin, neɣ s 12 tneqqiḍin, zdat-s tella Lmuludya n Lezzayer s 15 tneqqiḍin. Ma d tettabaɛ-itt-id, donc tettabaɛ-d CRB, Paradou s 10 tneqqiḍin, Lbeyyeḍ akked Magra, 10, 10 tneqqiḍin i sɛant. Voilà, donc, d acu ara d-nini, c'est dommage pour la JSK, encore une fois, une défaite zdat n CRB, neqqar yeɛni belli CRB d la bête noire, iseggasen-agi ineggura, c'est la bête noire n la JSK, hein, yeɛni, trebbeḥ CRB, trebbeḥ dihin, trebbeḥ dakini. C'est une réalité. Nekkini, la wid i d-isteqsan ass-akini, ṣṣbeḥ-akini, win anda d-sɛa aǧurnan, ẓriɣ ma isell-iyi-d, nniɣ-as ur umineɣ ara ad nerbeḥ. Axaṭer mazal l'entraîneur melmi d-yewweḍ, les changements akini, ur ẓriɣ amek i tteddun, donc c'est un problème. C'est un problème. La stabilité ilaq ad tili, ur umineɣ ara diɣenni, ur umineɣ ara, ur sseḍlameɣ ara l'entraîneur. L'entraîneur yexdem ayen ilaqen, yessufeɣ-d l'équipe ilaqen ad turar. Tura, llum ad yili ɣef les défenseurs, ɣef les attaquants. Les défenseurs ur dufɛen ara mliḥ tarbaɛt, les points-nsen, ma d l'attaque ur d-wwin ara. C'est, il y a rien à dire. C'est les joueurs. S'il y a quelqu'un à plaindre, c'est les joueurs. Ur awen-ttezzi ara ad nettaf tisebbiwin syin syin, mi d acu gar les joueurs akini, ilaq tura ad sɣerblen. Qrib itteddu-d le mercato hivernal, ad sɣerblen, ad sɛeddin deg uɣerbal l'équipe akini. S'il faut, kra n les joueurs ad ruḥen, ad d-awin wiyiḍ, ad d-awin wid iǧehden, wid yetturaren mliḥ, anda ara ten-id-awin, i tura ara bdun ad ttazzalen, ad d-awin ayen lɛali, ad d-awin mačči leḥbab wakini recommandé par wa neɣ par wa. Non, non, ayen at les recommandations-nni, ur ilaq ara, ilaq diɣenni Amer d lebɣi, amer d lebɣi, xaṭer tɛedda xedmen-tt akkagi i lɛahd n Crif Mellal, xedmen, c'est une commission de recrutement. C'est une commission, ilaq, xas ur tt-xdimen ara umbeɛd wiyiḍ, neɣ ilaq tura ad tt-xedmen. Une commission de recrutement, mačči yiwen ara yettruḥun ad yettrekruti. Ilaq ad tili, c'est un groupe, un groupe avec des conseils même extérieurs, maɛlic, des anciens joueurs, wid yessnen mliḥ aballon, ad d-fken l'avis-nsen, anwa ara d-awin, wa ad hedren fell-as, wa ad xeẓren ayen at les conditions, anwa ilaq, txuṣṣ la défense, terbaɛt la JSK, txuṣṣ l'attaque. Donc, il faut que leḥwayeǧ-agi ad d-yili. Donc, il faut que ce soit une commission de recrutement ara yilin, ma tebɣa la JSK ad d-tuɣal ɣer wudem-is n zik. Mais pour le moment, akkagi, il faut beaucoup de temps. Il faut beaucoup de temps bac imahat ad d-tuqem, ad d-tuɣal moyen. Tella yiwet lḥaǧa diɣen, yella wid i d-issawalen, i d-iqqaren, nnan-d amer d lebɣi ad d-ssalayen widak-i n l'espoir yellan, Ayt Salem d wiyiḍ, ad sen-fken plus de temps, ad sen-fken plus de chance, imahat d nutni i d l'avenir n la JSK, imahat d nutni ara irebḥen, voilà. Diɣenni, peut-être, diɣenni, ula d l'entraîneur, amek i s-qqaren, Ben Safi, ilaq ad yili au moins adjoint, neɣ s-id-afen d lɛali, il connaît mieux peut-être la JSK, il connaît mieux le football, et ilaq, imahat, ilaq ad d-yettekki i l'équipe senior, ad ibedd ɣur-s. C'est un avis, ɛla kulli ḥal, personnel, iɣaḍ-aɣ kulli ḥal. Tura, akka nniɣ-d, cawen-iniɣ, ma uqmeɣ, lḥemdullah, ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Tura ma nuɣal-d ar les résultats akkit de la journée n yiḍelli, nwala CSC texṣer deg unnar-is, yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Magra. 1-0 i texṣer zdat n Magra. L'US Biskra terbeḥ zdat l'USMA 1-0. Ça veut dire la première journée, attention, ad tɛer, ad tɛer ɣef la JSK. Ḥader ad as-tinim l'USB xas attan deg umkan wis 14, mais terbeḥ contre l'USMA 1-0. Lbeyyeḍ terbeḥ rebɛa yiswiyen ɣer ulac zdat l'US Suf. Lmuludya Wehran terbeḥ deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat Xancla. Lmuludya n Lezzayer tkarṭuni rebɛa yiswiyen ɣer ulac zdat la JS Saoura. Taki, c'est une attaque qui marche, qui travaille, qui donne du résultat. Takini d tarbaɛt, elle donne du, mačči, c'est pas le seul, mačči ḥaca résultat-yakini i texdem Lmuludya, terbeḥ déjà des matchs 4-1, 4-0, 3-1, donc tleḥḥu terbaɛt. L'US Ben Ɛeknun texṣer zdat n Paradou yiwen yiswi ɣer ulac, Cclef terbeḥ Sṭif sin yiswiyen ɣer yiwen. Donc, voilà, ass-akini, atan la JSK, donc, texṣer deg unnar n 5 juillet, 1-0 zdat n CRB. Voilà, l'arbitre, normalement, il a été correct, ur tesɛiḍ d acu i nezmer ad d-nini ɣef wayakini. Donc, d acu awen-id-iniɣ tura, la prochaine journée, akka, nniɣ-awen-id, ad turar la JSK contre l'USB. La JS Saoura ad d-terzu ɣur-s Cclef, l'USM Xancla ad d-terzu ɣur-s Ben Ɛeknun, Lmuludya n Lezzayer ad terzu ar l'US Suf. Donc, Magra ad terzu ɣur-s Lbeyyeḍ, PAC ad terzu ɣur-s CSC. Ma d lmatch l'USMA MCO, Entente Sṭif CRB, wakini mazal ur d-fkan ara i lweqt ara uraren. Donc, ad nerju ad nwali. Voilà, d acu ara d-iniɣ. Ttwaliɣ dihin yeldi le Top Chat, kul yiwen d acu i d-yettawi. Saɛid, Malika Ubraham tenna-d bonsoir, Saɛid Mečči yenna-d l'arrière gauche une passoire, on a subi le match. Ẓriɣ ara Ǧellul Ɛli Crif yenna dégage le son, ẓriɣ ara d acu wakini, ma d nekk ara yedégagin, ma tebɣa tura ad ruḥeɣ, akka, tebɣa ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ, ma d nekk i k-ijinin. Kimban yenna-d, yewwet-d i la direction, non, xaṭi, ur ilaq ara. Direction donne les moyens, umbeɛd ma yella, ma llant leḥwayeǧ nniḍen, tinna c'est autre chose, ça ne me regarde pas. Voilà, Hamid Khiari yenna-d balak Cellul n'est pas une personne de foot, netta c'est un gestionnaire, hein, xas akken yebɣu yili lḥal, c'est pas nécessairement win ara igérin un club, ilaq ad yili le foot, c'est pas pour le défendre, mais c'est une réalité, une évidence, il faut un bon gestionnaire pour gérer la société, netta il gère la société, hein, la société SSPA JSK. Donc, voilà, les joueurs, Malik Habib, les joueurs doivent tous quitter le club, ils sont nuls, même Boualia a régressé. Voilà, Almeida n'a pas la mentalité algérienne, je suis pas d'accord, leḥwayeǧ akini, honnêtement, walaɣ dihina Yaric Zayed yewwet-d Boualia, yenna-ak zéro, bon, tura, ɛla kulli ḥal, icba-d Rebbi Boualia, amer serrḥen iruḥ ar Fransa i axir. Honnêtement, amer serrḥen i axir, parce que tura netta, sachant que il est coté à l'étranger, yesɛa lḥeqq diɣenni ad iḥader ɣef yiman-is, surtout ma slan les joueurs nniḍen n Lezzayer, zemren ad kkaten ar tqejjirt, hein? Zemren, llan kra ad ruḥen ad t-wten ar tqejjirt pour lui saboter, hein? Ça peut arriver. Ḥadret ad as-tinim d akellex. Donc, d lḥeqq-is ad yettḥadar ɣef yiman-is, ma yebɣa ad yexdem une carrière, mi diɣenni, amer d lebɣi, amer d lebɣi ad s-serrḥen. Deg lmerkaṭu-yakini, ma ḍelben-t-id ḥedd les équipes européennes, anfut-as ad iruḥ, tawiwt-d wayeḍ, izemren ad yexdem ayennat. Ula ad yettili akka ccek fell-as, ataya ttḥadar iman-is, neɣ yerugrasi, neɣ ur neẓri ara qu'est-ce qui se passe dans la tête d'un joueur, niqal il aurait pu ad iruḥ à l'étranger, nnan-as ad teqqimeḍ, c'est vrai, yestenya, yestenya akken ad yeqqim, mais c'est normal, c'est normal diɣen le club ad yewwet, ad d-yerbeḥ un maximum deg joueur i yesɛa, surtout i d-iformer, et cetera, et cetera. C'est logique. Mais ilaq diɣen yiwen ad yexdem leḥsab mliḥ. Ad yexdem leḥsab mliḥ. Donc, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, c'est dommage. Ad s-iniɣ i Rabaḥ, coach Rabaḥ i d-mlaleɣ ṣṣbeḥ akini, iruḥ netta d terbaɛt, Si Ḥsen Lunisi, mlaleɣ-ten-id dinna akked yiwen umeddakel-nsen diɣenni. Ruḥen ad walin le match. Dommage, ad walin le match akken texṣer-d la JSK. Ça fait mal. Ça nous fait mal ula d nekkni. Mais maɛlic, mazal lxir ar zdat, ncallah. Voilà, Yaric Bayazid, merci ula d kečči pour la bonne appréciation n lxedma i xeddmeɣ. Ttṣeyyiɣ ad xedmeɣ, je vais être, j'informe, je commente de temps à autre. C'est pas mon habitude de commenter, yeɛni, aṭas ɣef winnat, surtout ticki tella lexsara. Mais tikkelt-agi, ula d nekk iqerḥ-iyi lḥal imi walaɣ pour la deuxième fois contre Xencla, i ddqayeq tineggura, contre diɣenni CRB, i ddqiqa taneggarut, contre Sṭif diɣenni, c'est la même chose. Donc, trois défaites i ddqayeq tineggura, c'est pas normal. C'est pas normal. Il faut que ad tili au sein du club lmuḥasaba n la défense. Ṣḥab-nni la défense, ou même wid yellan milieu, ilaq ad ten-ḥasben. Amek akka txeṣrem ddqayeq tineggura? Twalam kan, twalam belli ur trebbḥem ara, uɣalet en défense. Ṭṭfut au moins le match nul. Ur ẓriɣ ara amek i ten-ttkellixen akkagi. Les dernières minutes ad xeṣren. Trois défaites, les dernières minutes Muqlet ayennat, muqlet, ad tafem akkagi, contre l'USM Xancla, i lweqt i d-wwin le but, dqiqa, l'USM Xancla, dqiqa tis 80. Sur penalty, hein, c'est un penalty. Dqiqa tis 80 i s-id-wwin contre Sṭif, contre l'US, bon, JSK i irebḥen. Contre Sṭif, di dqiqa, ẓriɣ kan contre Sṭif, di dqiqa tis 90 waqila. Donc c'est terrible. C'est terrible, akka, ad tili xsara di dqiqa, dqayeq tineggura akk, les 5, les 6 dernières minutes. C'est terrible. Ur ilaq ara ad iẓer, ad tɛeddi fell-ak, maɛlic abrid. Ha, lemtel-nni i s-yenna, win mi tɛedda tikkelt, ur yelli wara, win mi tɛeddant snat, ur d-yeggri wara. Donc, il fallait ad xeẓren la tactique, ticki qqimen 0 à 0, neɣ 1 à 1, à partir de la 80e minute, défense à outrance. Ulac, surtout à l'extérieur, hein. Tura à l'intérieur, maɛlic, xdem ad trebḥeḍ. Mais à l'extérieur, tewweḍ 80 dqayeq ur d-tewwim ara, ur terbiḥem ara, préservez le match nul. Ça, c'est un conseil, ilaq akka ara ileḥḥu. C'est une règle ara txedmen normalement la JSK. À l'extérieur, tewweḍ dqiqa tis 80, ulac, ur terbiḥem ara, ur d-tewwim ara, aql-aken match nul, 1 à 1 neɣ 0 à 0. Défense, uɣalet à la défense, ɛasut, ɛiwnet Ṛeḥmani bac ur s-id-ttawin ara ayennat. C'est comme ça. Ad uɣalen ṣḥab le milieu, ad uɣalen même les attaquants, ad ǧǧen yiwen en pointe bac akken ad ixeddem les contres, u ad t-id-ttɛawanen ciṭuḥ. Voilà. Mais à domicile, à domicile, maɛlic, urar arma d dqiqa tis 90, normal. Urar arma d dqayeq tineggura, il y a pas de problème. Mais à l'extérieur, il ne faut pas jouer avec le feu. Voilà, d wakini kan ara wen-id-iniɣ, wen-iniɣ tanemmirt-nwen, wid i d-yeqqimen akka yid-neɣ, walaɣ-ken teqwam ass-akini, acḥal ayakini ur d-truḥem ara ad teqqimem yid-neɣ, pourtant nettawi-d kul ass live-nneɣ, presque kul ass, nessenqes cwiya d ṣṣeḥ, mais nettawi-d le live, u nettawi-d, yeɛni, ur tettut ara, ttruḥut-d la chaîne Kabylie News Télévision, anda i d-nettawi des informations, des images, sya u sya, donc voilà, wen-iniɣ tanemmirt-nwen akk wid i d-yeqqimen yid-neɣ, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. Ata le classement, le classement pour la JSK, attan deg umkan wis 11, sebɛa tneqqiḍin. Voilà. Attan deg umkan wis 11, sebɛa tneqqiḍin. Donc voilà pour la JSK, ass-akini, donc elle a déçu, elle nous a déçus, mais mazal lxir ar zdat, ɛla kulli ḥal, c'est la sixième journée, mazal-d 24 n journée, il faut qu'elle se rattrape. Ma truḥ akkagi, ma teqqim i le milieu, c'est bon. Mulac, ad nɛic akka am yilindi, la hantise de la, uṣubbu, tezmer ad d-tuɣal. Donc, il faut faire attention. Il faut que les responsables ad xedmen lwaǧeb-nsen, ad sensibilisen les joueurs, l'entraîneur, ad xedmen, nekk ur sḍelmeɣ ara l'entraîneur, melmi d-yewweḍ tamezwarut. Tis snat, walaɣ c'est une bonne tactique, walaɣ tturaren, tturaren ɛla kulli ḥal, xedmen lwaǧeb-nsen, uzzlen à gauche, à droite, mais les dernières minutes, ils ont failli encore une fois. S trumit ara t-id-iniɣ bac ad tt-id-tfehmem. Ad wen-iniɣ, surfet-iyi xas ttaḍsaɣ kan, mais ar daxel ay ul, ar daxel ay ul. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.